Tim BKKBN Pusat wan Provinsi Kalimantan Selatan meninjau rumah dataku nang berada di Kampung KB Baiman, Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara. Tarian burung enggang pun menyambut kedatangan tamu nang berkunjung ke rumah dataku nang berada di bantaran sungai, wan dinyatakan terbaik se-Provinsi Kalimantan Selatan ini. Tim BKKBN Pusat wan Provinsi Kalimantan Selatan meninjau rumah dataku atau rumah data kependudukan nang berada di Kampung KB Baiman, Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, jelang tengah hari Minggu 23 September 2018. Tarian burung enggang pun menyambut kedatangan tamu nang berkunjung ke rumah dataku nang berada di bantaran sungai wan dinyatakan terbaik se-Provinsi Kalimantan Selatan. Deputi Bidang Keluarga Sejahtera wan Pemberdayaan Keluarga BKKBN Pusat, Doktor M. Yani, M.Kes, menyatakan, bila Kampung KB jangan diartikan sebagai kampung keluarga berencana, namun adalah wujud integrasi lintas sektor seperti sektor Dinas Pendidikan wan Kebudayaan wan Dinas Sosial. Jadi di Kampung KB ini ada BKKBN itu dan jajarannya, ada sektor-sektor lain, mungkin ada Diknasnya di sini, Dinas Sosialnya di sini, Dinas Pertaniannya mungkin ada di sini, Perindustrian juga ada, ke-PU-an juga ada. Dinas-dinas tadi itu berintegrasi di setiap kampung KB. Tergantung dari persoalan apa yang ada, yang perlu, yang pertama-tama diselesaikan. Nah, sehingga setiap kampung KB ini, Pak Siogianya, itu ada pokjanya. Pokja inilah nanti yang melihat apa yang sebenarnya yang perlu segera untuk dituntaskan di kampung yang tercinta ini. Tentu tidak kita lupakan pula terkait dengan persoalan-persoalan permasalahan. Deputi Litbang BKKBN Pusat Profesor Doktor Hewan Muhammad Rizal Martua Damanik, wayah ditakuni Prima TV usai meninjau rumah dataku, mengakui rumah dataku di Kelurahan Sungai Andai ini mempunyai fasilitas lengkap, baik pengarsipan data maupun alat update data. Muhammad Rizal Martua Damanik menyatakan, bila rumah dataku ini terbaik se-Kalimantan Selatan karena penulisan data, pengumpulan data wan pengarsipan datanya sudah sesuai standar. Miliki ini update sehingga nanti dalam pengambilan keputusan, ya, kita memiliki jumlah yang baik dan benar. Kalau datanya tidak update, nah, ini kan repot, ya. Nah, jadi seperti itu, ya. Jadi pendataannya nanti bisa dikembangkan lebih luas lagi, tidak hanya berdasarkan hanya jumlah, kemudian yang usia, tapi juga nanti bisa dikembangkan lagi. Ya, tentunya disesuaikan dengan perkembangan ada yang di Kampung KB. Termasuk pemanfaatannya juga demikian, nanti bisa berkembang lebih jauh lagi, saya kira begitu. Kalau hari ini dalam rangka apa, Pak? Hari ini kita meresmikan, mengunjungi, ya, bukan meresmikan, tapi kita mengunjungi di mana rumah data yang ada ini merupakan salah satu yang terbaik ini di Provinsi Kalimantan Selatan. Sementara itu, Camat Banjarmasin Utara, Apiludin Nur, mengakui sangat bangga karena wilayahnya menjadi salah satu nang mendapat kunjungan wan penilaian BKKBN Pusat. Menurut Apiludin Nur, rumah dataku ini sudah mengadopsi sistem pelayanan rumah terintegrasi dalam pengumpulan wan pengarsipan data. Bahkan rumah dataku di Sungai Andai ini menjadi salah satu titik dari lima titik gelaran telekonferensi wayah puncak peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-492. Di Kalimantan Selatan hanya ada tiga, ya, termasuk di Sungai Andai ini. Karena pusat data ini ada perlu dalam hal masalah kependudukan juga, situasi lingkungan juga. Jadi dengan kedatangan mereka, mereka ingin melihat, meninjau benar apa enggak. Jadi tadi dengan mereka meninjau ke lapangan, sudah mencek ke pos ini, alhamdulillah responnya luar biasa. Pak, terpilihnya Banjarmasin Utara ini, Pak, sebagai rumah data ini kenapa menurut pian? Mungkin waktu itu ya, mungkin komitmen masyarakat juga ingin mau memajukan wilayahnya. Dan juga komitmen kami sebagai kecamatan, kelurahan juga bahwa masyarakat yang keinginan masyarakat itu. Kemarin juga awalnya adalah lomba, lomba apa, lomba pos-pos ya. Juara. Pos kamling juara. Nah, habis itu mereka mengembangkan. Kenapa tidak kita bikinkan lagi, kita tingkatkan lagi dengan komitmen mereka di wilayah ini. Pak, harapan pian ke depannya gimana, Pak? Harapan kita mudah-mudahan khususnya keterkaitan dengan KB ini ya, mudah-mudahan masyarakat di sini memahami, menyadari juga bahwa ini pentingnya bahwa kata beliau tadi kan bahwa bukan hanya masalah KB aja, karena mereka mengharapkan adalah adanya kerja sama lintas sektor atau juga dukungan-dukungan dari SKPD-SKPD yang terkait.